Holan si 300.000 do balanjonta sabulan on, Pak Jeki. Olo. I dia cukup on? Holan manuhor boras si 10 kilo pe nga sadia, Pak Jeki. I ma bagi-bagi. Ho do na loakon na siboto ho do ma bagi-bagi hepeng. Nga godang i siboto ho. Boha do 300.000 nga godang, Pak Jeki? Amang jo tahe, gellengta nga tolu. Holan laho allangon ni halak i pe nga hurang on. Jajanna dope, Pak Jeki. Ba tunggul i suru i harati angka gellengta i. Ho do i pamanja-manja ho. Sai holan na mangallang indahan torus. Ajari mangkarat tunggulan. Age Tuhan. Boha do gelleng i suru mangkarat tunggul poang. Ai. Ah, holan na mangeluh do baban i on torus. Ai hea do hora i harat ho tunggul? Dek, alai molo mangkarat ihur ni anak boru hea. Allang ma ate i.